Aman llan a sidi, frigo-d aman. Kayen aman a sidi. Cḥal? 5000? Ih, d 5000. Ah, gazgat. 5000. Ah, wa tɛedda, cukkeɣ nekk akka. Cukkeɣ d aṭas ay d-tuɣeḍ ara ddellaɛ. Melmi d-tuɣeḍ ddellaɛ? 5000. Annect-agi? Annect-agi. Annect-agi akkagi? S 5000? Eh. Ewa. Alu i tt-id-yuɣen. Ha? Alu i tt-id-yuɣen. Allawa? Allawa. Nekkini uɣeɣ-tt-id ɣlayet nekkini. Acḥal? Waḥed n 42000. Ah, putain. Eh, tadellaɛt ajournu-inu xeddam direct. Ah, putain, ajournu. Txedmeḍ ṭul n wass ad tesweḍ tadellaɛt. Ha? Ad tegriḍ 20 duru. Ad temḍerriḍ tura. Ad seksu d uksum, 20 duru. Seksu d uksum. Ya, 20 duru. Melmi? En 60, 70, d akessar. Xaṭi. 75, 16, 77. 64, 65. 70 d akessar. Acḥal deg leɛmer-ik tura, Ḥsen? 60. Wah, lbahir, Allah. Qrib ad teffɣeḍ ihi la retraite. Ah, qrib. 60 akk. Anda i yewweḍ akka 60-agi? Kila n tlul. Anwa aseggas i tlul? 52. 52, tesɛiḍ 56. 56 sna. Yezgel 4 snin. Terniḍ 4 snin, tqelqeḍ. Yebɣa ad yaker 4 snin. Tura d acu ara sen-tiniḍ i yiɣriben-agi izedɣen akka deg berra, sidi, deg Fransa, deg Marikan, akked. Acu ara sen-tiniḍ? Anda i nruḥ kif kif. Anda i truḥeḍ kif kif? Anda i nruḥ kif kif. Ur sen-teqqareḍ ad d-uɣalen, neɣ kan kra? Anda i nruḥ kif kif. Tella tin ay aɣrib sɛu leɛqel. Anda i nruḥ kif kif. Tella tin ay aɣrib sɛu leɛqel, sliɣ ijaḥ ṛṛay-ik. Anda i nruḥ kif kif. Xaṭi, mačči kif kif. Tamurt-ik d tamurt-ik. Neɣ xaṭi? Lɣerba. Lɣerba, lɣerba. Mi tamurt-ik, tamurt n jeddi. I warrac-agi-nni i yellan akka deg Kanada, akked deg Marikan. Lɣerba. Lɣerba. Lɣerba tuɛer, a Ḥsen, tjerrbeḍ keččini. Lɣerba tuɛer. Awi-yaɣ-d yiwet lɣenna f lɣerba, walu kan d tamecṭuḥt. Awa. D aɣrib d aberrani. Slimane Azem. Ha? Slimane Azem. Ah, mačči d Slimane Azem i d-yettɣennin d aɣrib d aberrani? Aɣrib d aberrani, ya. Slimane Azem. Ggudeɣ-tt-id déjà tin. Rfed tabalizt-iw, afruj n tsekkurt-agi d lɣerba daɣen, a xaṭi? Ah. D acu-tt? Awi-yaɣ-tt-id a Ḥsen. Awi-yaɣ-tt-id cwiṭ kan akka, walu kan cwiṭ a Ḥsen. Ah, qeḥḥit tɛebbuḍt-iw. Qeḥḥit tɛebbuḍt. Ur teččiḍ ara? Qeḥḥit tɛebbuḍt-ik? Ur teččiḍ ara, ad tefḍireḍ ara? Ad fḍireɣ. Ad nɣer i Baha. Ad nɣer i Baha Ḥsen. Ih, yesɛa paquet n ddexxan ya zeɛma. Ad yefk agerrus-agi Ḥsen ihi. Ah. D acu-t, d afraẓ neɣ? Mačči. Ah, ur nettkeyyif ara, nettkeyyif. Bṣeḥ mačči yiwen kan, aql-aɣ nettkeyyif akk. Keyyif ara, nettkeyyif. Aɣ-d keyyfem. Akka ad ẓrem tabyirt. Ur icumen. Wara ikeyyef. Wara ikeyyfen yella, wara icumen ulac. Waḥed n rebɛa igura neɣ xemsa. Xaṭi. Ddexxan yers tirac, wara ikeyyfen ulac. Akka Ḥsen? Ah. Tesliḍ-as i Murad? Iẓalamiṭ, d abriki, sɛa direct akk. Mačči d ẓalamiṭ. Ddexxan tirac, wara ikeyyfen ulac a Ḥsen. Ah. Ma d tilufa. Lɣerba. Tuɛer lɣerba. Tuɛer. Ah, wa. Tuɛer, tuɛer. Wigi tuɛer. Atan Smaɛil-nwen d lɣerba yenna-d tuɛer. Tuɛer a wlidi, d akken i d-iqqaren tuɛer, tuɛer.